Posisi dia laju lagi. Datang, datang, datang. Bola, bola. Sebelah sini, sebelah, sebelah sini. Ya. kuasai bola dulu. Pende, pende. Tali panjang. Selamat malam. Hah? Ah, kalo yang ini kapa? Sampe. Aduh. Oke, anu sana. Habis, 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 halo. Kembali pergantian pemain dari SBB, keluar Nando dengan nomor punggung 11, masuk Patrick dengan nomor punggung 9. Terjadi pergantian pemain dari MCG. Keluar Sandro dengan nomor punggung 17, masuk Elton dengan nomor punggung 10. Dari Asmod. Sorry, sorry, angkat, angkat, sorry. Kembali ke laptop. Angkat, angkat, memang. Kaka prediksi mana unggul? Halo, terhambat. Kasih. Bebas, bebas. Kira-kira gini yang jaga gawang. Manis. Lagi, lagi, lagi. Aduh, aduh. Lagi, lagi, lagi. Demikianlah babak kedua antara Silver melawan SBG dengan skor masih tetap 0-0. Dan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti. Kedua manajer boleh mengambil daftar peserta penalti di meja panitia.